Tēnei au, tēnei au. He tauparapara tēnei, he karakia hoki. Kei te rangona whānuitia i runga i ngā marae Māori o te motu. Engari koinei i tō Wairarapa, he paku rerekē ki ētahi atu iwi, kua tuhia tēnei tauparapara tēnei karakia i roto i ngā pukapuka a Te Whatahoro, tohunga o te rohe nei. Tēnei au, tēnei au, ko te hōkai nei o taku tapuwae. Ko te hōkai nuku, ko te hōkai rangi, ko te hōkai nei o tō tipuna a Tūmatauenga. Taku tapuwae, ko taku tapuwae nui nā Tāne-nui-ā-rangi, i pikitia ai te rangi tūhāhā te tihi o Manono. I rokohina atu rā ko Io te matua kore anake, ka riro iho ko ngā kete o te wānanga. Ko te kete tuauri, ko te kete tuatea, ko te kete aronui. Ka tiritiria, ka poupoua ki Papatuanuku, ka puta te ira tangata ki te whai ao te ao marama. Whano, whano, haramai te toki haumi e, huia tāiki e.